Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza kuri no mbonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Nimwa tugiye kubagezako amakuru ibiriko biravugwa bigezweko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi. Akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye biriko biravugwa irya nino, ndetse kandi tuza no kugaruka ku nkuru y'umubabaro yakiranywe amarira menshi mu Barundi ndetse n'abarundikazi iyo babari mu gihugu ndetse no mu makungu y'urupfu rwa muganga Pio Masumbuko. N'urupfu rwakiriwe n'akababaro kenshi cane, ndetse benshi kuri ubu batanguye no kumushingira inahe ingene yari umuganga mwiza cane akunda bose kandi akunda gutwenga. Pacifique Nininahazwe nawe ari mu bamushingiye intahe, umugendanyi wa Rwagasore muganga Pio Masumbuko. Pacifique uti nta na rimwe namuganirije iminota 15 ataracishamwo izina ry'icungu y'u Burundi umuganwa Rudoviko Rwagasore, yaramukunda cyane basa n'abangana. Masumbuko yavutse mwaka w'1931 mu kwezi kwa Nyakanga, Rwagasore nawe avuka muri Nzero mwaka w'1932. Nkuko abivuga aba bompi barajanye mu mashure mato no mu yisumbuye. Rwagasore niwe yamusabiye bourse yo kuja kwiga muri kaminuza i Paris mu gihugu c'u Bufaransa, akureho kandi urupapuro rw'umutsindo rwa muganga Dr en médecine. Mbere abaye muganga wa mbere w'umwirabura aturuka mu Burundi, u Rwanda na Kongo. Yari umudasigana maze asangira na Rwagasore urugamba rwo kwikukira ku Burundi. Utinaragize amahirwe yo gurana muganga Pio Masumbuko muri ndamukiza umwaka w'2018 i Abidjan muri Cote d'Ivoire. Ico gihe nari mpejeje kubura umuvyeyi. Muri Masumbuko nabonye umutama w'urukundo n'impuhwe bidasanzwe, umutima wewe wose wari ku Burundi. Ico gihe yaza afise imyaka 87, ariko yari yibuka ivyakahise ku Burundi nkuko vyoba vyari vyabaye ejo. Sinashoboye gutahura ingene ku myaka yiwe yashobora kwibuka ibintu vyose, ariko yari umutama w'inshabwenge. Uretse kuba umuganga, Pio Masumbuko yarajijwe amabanga ahambaye mu Burundi. Uyu yarabaye umushikirangoma w'amagara y'abantu w'imigenderanire y'u Burundi n'amakungu n'uw'imibano. Muri Nzero umwaka w'1965, Pio Masumbuko yagenywe kuba icegera c'umushikirangoma wa mbere. Uwo munsi nyene Premier Ministre Peter Ngenadumwe yaragandaguwe, bituma Pio Masumbuko amusubirira ikiringo c'imisi 11 mu kurindira kwaganwa Joseph Bamina. Masumya avuga ko u Burundi bwahomvye cane kuba bwarabuze Rwagasore na Ngenadumwe. Urugendo rwa politike ntirwamworoheye, yarapfunzwe inshuro nyinshi. Yafunzwe mu mwaka w'1963, inyuma y'imyaka 3 arasubira arapfungwa mu mwaka w'1966, ndetse na nyuma y'imyaka 6 mu mwaka w'1972 n'ibindi bihe bigiye bitandukanye. Ibi kandi bikaba biri mu vyatumye yandikira Perezida Micombero ikete ryo gutanga imihoho mu mabanga yaramuhaye yo kumuserukira mu makungu, aho kandi yarasotse umunyororo. Mu nyuma yahavuye aserukira igisata ca ONU kiraba amagara y'abantu mu bihugu vya Chad, Cote d'Ivoire na Burkina Faso. Muri Cote d'Ivoire aho yakoreye umwanya utari muto, yarashimwe rwose na Perezida Felix Houphouët-Boigny, nawe acara kunda ico gihugu cari gisigaye kimeze nk'igihugu ciwe ca kabiri. Uyu kandi ni umuntu bivugwa yuko yababazwa n'amacakubiri aba mu Barundi, no kuvuga y'amoko bamwe bimirije imbere. Utigiye duhura mu mwaka w'2018 tumaze kuganira umwanya utari muto, naramubajije ko atamugamba afise wo kwandika igitabu kugira azosigira abakiri bati ivyo yamenye. Ico gihe yambwira ko yasa n'uwagejeje, ariko ko atari yipfuza ko gisohoka kiri muzima. Mu gicugu aho numva urupfu rwiwe, nabajije umwe mu biwe ko ca gitabo yoba yaragihejeje. Yanyishuye ko cari hafi gusohoka, nuko nyene yabivuze kizosohoka atakiriho. Ikintu yambwiye cane n'ingene yababazwa n'amacakubiri mu Barundi. Igihe cyose tuvuganye yaca nyibutsa amajambo ya Rwagasore asaba ko abantu kuja hamwe mu rugamba rwa independence, nta numwe yashaka gukumira. Ikindi cyamubaza cane kandi ni ingene abantu bahinduka. Turi muri Abidjan yambwiye ati, ndagusavye uzogume gutyo, jewe nabonye vyinshi, burya kuramba haraho biba amagorwa. Nabonye intore nyinshi zahindutse intozo. Birababaje kubona intwari ihinduka uyibona mu nyuma ukayoberwa ntuzuhinduke.
Muganga Pio Masumbuko yavuka muri komine Kiganda intara ya Muramvya hahora, akaba ashingiye ku myaka 95. Uyu yari yaje mu Burundi mu manza iminsi mikuru mu muryango. Kuwa gatandatu yari mu rubanza akomeye, ariko yari afise akagripe. Mwijoro rero ry'ejo haheze niho ingwara yamukomerana, mu kanya gato abaracikanye yacikanye bariko bamujana kwa muganga. Turabajije rero umuryango n'abakunzi ba Dr Pio Masumbuko. Yigeze kushira ikinyamakuru Iwacu ko ikintu ca mbere camubabaje kw'isi kwabaye kubura umukenyezi we canke umwana. Imana ikomeze rwose abasize yabakunda cyane. Iwacu yaranamubajije ico azobwira Imana ashitse imbere yayo. Yishuye ati nzoshika ndayibwira mu Kirundi kuko na nkeka irakizi. Ndagize bwakeye Muremyi wacu, nzoca ndindira ibikurikira. Naho ho bari mwijoro ndazi hariya hoho nibwira. Yaraye ashengeye mwijoro ryo ku munsi genekerezo ya 26 kwezi kw'indwi uyu mwaka w'2026. Turamwipfurije kuruhuka mahoro iyo butigera bwira nkuko yamye bivuga, kandi adusurize umukama. Ni mugihe kandi hari abandi benshi bamuzi nabo bamushingiye intahe. Uti ni vy'ukuri umuvuze ko ukuri kuzuye. Dr Masumbuko yari umuganga yuzuye urukundo n'impuhwe bitagira urugero. Dr Masumbuko nta bwishime yari afise, yakunda cyane abantu bato bato, yarazwe ishinga no kudufasha kugira tugeraho tugeze. Mbere n'inzu ziwe yubatse Muramvya, wapangisha abakene yaziduha twakoreramwo ku buntu. N'abatunzi nk'izorihishijwe 300 ku kwezi bazipanga ku mafaranga 100 gusa. Yabonye yareka bakiberaho. Dr Masumbuko hari benshi bamucafuza ngo yari mu vy'amacakubiri, ariko nibareke kumucafuza nta vy'amacakubiri yimuriwe. Ivyo byose yabidukora twese, nta vy'abatutsi nta vy'abahutu. Ubwo vyari vyaducanze. Ni inkuru y'icamugongo kuri twebwe. Abamucafuza ngo yishe Mukagwa Gasore, Imana babarire cyane, bariko mweranda w'Imana, ruhuka mahoro Dr Masumbuko. Uwundi nawe yamushingiye intahe yagize ati ico noshikiriza nuko yakunda gusenga cyane. Imisa yo mu gitondo kuri katedrali ntiyamutanga, kandi umunsi yose ndibuka ko yahora arindira umushoferi abonye atevye yaca ava kuri Avenue Muramvya kurugiwe n'amaguru akamanuka kuri katedrali mu gatondo ka kare. Ikindi no kwemeza kandi niboneye nuko yakunda umuryango wiwe cyane, uretse abana biwe gusa, ahubwo no bafitaniye igisanira yaramukunda. Ikintu cakunda kuntwenza, aguhaye amahera ugenda uvunjisha yakubwira umuvunjayo jako wihenze ukaja handi ngo nuko wumvise ari menshi uyazanye ntiyayatora, paka uyasubijeyo ukamuzanira ayavuye kuri wa muvunjayi yakubwiye. Ni benshi bariko barashikiriza intahe zabo bazishingira muganga Pio Masumbuko, cyane cyane ku vyiza yoba yarakoreye igihugu ciwe ndetse n'ivyo yoba yarakoreye abo babanye mu kibano. Imana rero ikomeze kumuronsa iruhuko ridashira. Mu yandi makuru agezwe ko ariko aravugwa abanyagihugu biyamiriza akamaramaza kabereye mu kigo amagara mu ngo n'iterambere ca Kigutu. Uti bigenda gute ngo ujejwe umutekano asohora umurwayi mu bitaro ku nguvu amukuyemo serumu? Ico ni ikibazo kiri mu myidogo abanyagihugu bo ku mutumba wa Kigutu batabariza umunyagihugu aheruka gusohorwa ku nguvu mu bitaro vya Kigutu bikozwe n'uwitwa Irambona Fulgence, asanzwe arongoye igisata c'umutekano uwo bita chef de sécurité. Uti turazi ko mukunda kuvugira abanyagihugu kandi bikagenda neza, turasavye mutabarize umuntu agwaye kandi cyane aba ku mutumba wa Kigutu, zone Vyanda, komine Bururi, ntara ya Burunga. Uyarasoye mu bitaro serumu barayikuramwo ku nguvu ku itegeko rya Nimbona Fulgence arongoye sécurité. Mubishiza habona kumbure vyogira ico bihindura. Uko bimeze nkuko bivugwa muri audio twabarungikiye, ni umugwayi yitwa Honore asanzwe avukana na Deogratias, ari we mwene ibitaro biri Kigutu vyitwa Village Health Works. Deogratias asanzwe kandi ari muri Amerika. Bose bavuka kuri uwo mutumba wa Kigutu. Urumva uyo Honore yararoye muri ivyo bitaro vya Kigutu kwivuza kuko asanzwe agwaye kandi cyane nkuko avyivugira aho muri audio. Arinjira mu bitaro aciye
Murantunge aciye ahasanzwe haca abagwayi bose baba baje kwitura bijya bitaro. Niho yagira amahirwe yo kubonana n'umudokiteri aramupima aranamuvura kugeza naho uwo mudokiteri abona ko vyoba vyiza Honore aroye kwivuriza hanze y'igihugu kuko akeneye ko abaga ubugwayi agendana. Ariko rero kubera dogiteri yasanze uwo mugwayi Honore yasinzikaye baciye bamwinjiza mu bitaro, kumuryamika mu bitaro kugira baravugwa mu kurindira ko bamutunganiza transfer yo kuja mu Rwanda kwivurizayo. Niho rero kumuryamika mu bitaro bamushiramwe amaserumu. Igitangaje kinababaje cyane ari naco gitumye tubandikira nuko ubusanzwe atwara igisata cy'umutekano muri ivyo bitaro ariwe bita chef de sécurité yitwa Iramuna Fulgence amaze kumva ko Honore agwariye aho muri ivyo bitaro yaciye yihutira kuza kumusohora, ategeka abaganga kumukuramo serumu yari asanzwe arimwo, bamukura ku gitanda ku nguvu baca bagibwa ko bamusohora ibitaro atamwira kandi agwaye cyane nk'uko vyumvikana muri audio. Ariko rero naho Honore avukana na Deogratias imwe n'ibitaro basanzwe batumvikana, hari njyane mu muryango wabo havuga ko uwo Deogratias yoba yarategetse ko Honore atoza kwivuriza muri ivyo bitaro naho yoba aremvye. Ubu rero vyakomeye, umwe Fulgence yaciye agaruka ata amakosa ku bakozi bo muri ico gisata c'umutekano ngo nibo barekuye umwe Honore kugira yinjira indani ngo kandi kibujwe ko Honore yinjira kuhivuriza nkuko vyagaragaye ku maketa aheruka kwandikira abari basanzwe ku irembo ryinjira muri ivyo bitaro, kandi binavuga ko abo bakozi baba baciye birukanwa mu kazi. Utuce dusaba uyo mugwayi ntiyozira inzankano zisanzwe ziri mu bo bavukana basanzwe bankana urunuka. Turasaba ko bija habona kandi ko uwo Fulgence si ryambere akoze ibintu nk'ivyo, yama yabigiriye abagwayi kenshi. Kongera ko kandi Fulgence afata n'abagwayi akanabatuka akanabashinyaguriza akababwira ko atasuku bagira kugeza naho avyerekana mu bantu. Hari nabo asubiza inyuma bakiri ku irembo kubera yabakengereye. Utuce dusaba nuko ibi bintu biteye isoni vyakozwe na Fulgence kuri bine bitaro vyoshikira umushikiranganje w'amagara y'abantu eka mbere bishikire n'umukuru w'igihugu, kuko hamwe Honore yogira ica aba bizobazwa yategetse ko bamukuramo iserumu kandi ari indembe. Mu ncamake abanyagihugu barasaba bashimitse ko ivyakozwe n'uwo arongoye igisata c'umutekano Iramuna Fulgence yo bibazwa akarengutswa imbere y'ubutungane kuko binyuranye n'agateka k'abagwayi, kuko naho abavukana baba bafise ivyo bapfa umuntu amaze kwitwa umugwayi agateka kiwe gategerezwa kuguma kubahirizwa nk'uko abituye abavuze ikibazo ciwe ubwabo babishikiriza. Saho gusa kandi nanone turabandaniza no kuri ibi bivuga ku ifungwa ry'abatware bagirizwa kugurisha igitara ca leta. Umuti kubera ko umusitani yatabazwa ivya kino gitara kandi yarasanzwe abizi. Muri komine Tangara intara ya Butanyerera haravuga ifungwa ry'abatware bane harimo chef de zone bapfunzwe inyuma yaho bagurishirije igitara c'ibiti ca leta kiri ku mutumba Nyakibingo zone Kabuye. Ico gitara caratemwe cose kirahera, ibiti vyatemwe vyakuwemwo imbaho ibindi babikuramwo amakara. Uwaguze ico gitara n'usanzwe yigenga. Tuze tumenyeshe ko abafunzwe ari Nibutse Deo ariwe chef de zone Kabuye, Ndayishimiye Cassier ajejwe ibidukikije urimi n'ubworozi muri zone Kabuye, Saguye Marius umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD ku mutumba Nyakibingo ndetse na Ndayisenga Innocent umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri zone Kabuye. Abo bose uno munsi bapfungiwe mu iborero rikuru rya Ngozi. Nkuko amakuru dufisa bivuga ico gitara c'ibiti cari cagurishijwe nabo batware kuva mu kwezi kwa Ruhuhumu uyu mwaka, bisigura ko bagiye gufatwa inyuma y'amezi 3 arenga ico gitara caragurishijwe kiratemwa atacamira. Amasoko yacu yemeza ko mu kugurisha ico gitara yabaye ingingo yapfundikiwe muri komine hejuru haza mustaneri Ndikuriyo Jean Pierre. Ivyo bikemezwa n'abanyagihugu kuko bigitangura gutemwa na mustaneri yarishikiyeho inshuro zishika 3. Gushika ubu hari imifuko y'amakara ishika 550 ibitse ku biro vya komine Tangara. Ico gitara rero kimaze gutemwa abanyagihugu vya byarabateye amakenga batangura kubishira habona, ari naho muri komine batangura kubazwa ivyayo manyanga. Ishagiye gutangaza abanyagihugu nuko mustaneri wewe yaciye yisigura mu kuvuga ko atigeze amenya ko ico gitara cagurishijwe, acafatwa ingingo rero kuja gupfunga abo batware bane bonyene. Amasoko yacu agira ati
twaratangaye kubona Musitanteri atigeze abazwa ivy'ico gitara mu gihe ari we yaza kwisonga kuko haba mu gufata ingingo yo kukigurisha yarimwo n'igihe batangura kubica yarahagiye inshuro zitatu zose, ariko yisiguye avuga ko wewe yaragiye kuraba ibindi bintu atari ibiti vyariko biratemwa. Turasaba ko Musitanteri abazwa nawe ivyo biti kuko chef de zone n'abakozi ba commune ntibari kubaka kugurisha ico gitara bonyene. Gushika aha rero mu guhagararira inyungu z'igihugu, abanyagihugu barasaba bashimitse ko Musitanteri wa commune Tangara Ndikuriyo Jean Pierre arengutswa nawe kugira abazwe kuri ayo manyanga yari yagumye agaragaramwo kuva igitara gitemwa muri iyo commune nk'uko benshi bariko barabivuga. Sayo makuru ariko aravugwa gusa kandi haravugwa abagendesha amapikipiki babangamiwe n'abapolisi bo hejuru bakaba bariko baratabaza inzego zo hejuru. Abo ni abanyagihugu bo muri komine Gihanga intara ya Bujumbura bagizwe n'abiyunguruza bakoresheje amapikipiki. Abamotari bashikiriza ko batorohewe na gato mu kazi kabo ka misi yose kuko kenshi basigaye baburabuzwa n'abapolisi bakorera muri ako gace ka Gihanga, aho basigaye babahiga buhongo mu kubiruka ko benshi bikabatera amasanganya. Aha batanga akarorero ka vuba kaheruka kwibonekezaho umwe muri abo bamotari yirutswe ko n'abapolisi gushikaho bamugonga n'imodoka yabo pick-up, ariko Imana irakinga ipikipiki aba ariyo yononekara yonyene. Abanyagihugu bagiriza uburongoye ikirindiro c'igipolisi Gihanga ko abiruka ko abashaka ko amafaranga, ivyo benshi bita gucora. Abanyagihugu bagize bati turashaka mutubarize ico turiko turazira. Aha mubona ni umumotari muri Gihanga aho yari ahejeje kugongwa na pick-up y'igipolisi kubera amahigwe yarokotse kuko yaciye atamoto mu muserega ariruka mu ishamba. Ubu nta bisi publique dufise, nta moto ikora muri Gihanga, donc nta buryo na bumwe bwo kwiyunguruza dusigaranye. Utwara ikirindiro c'igipolisi Gihanga agenda arihaye akazorasa umumotari, ivyo vyose ngo kubera batamushira amafaranga. Mu ncamake abanyagihugu bashikiriza ko igipolisi caha Gihanga kibaruhije kuko badatahura ukuntu bofatwa nk'abasuma mu gihe baba bariko biyugunganya kugira bashobore guhangana n'ubuzima bwa misi yose. Bagasaba inzego zo hejuru ko mu vy'umutekano zohagarika ako gatotezo bariko barakorerwa. Ngaho rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke sabone niba utarafyonda ko kugira ngo tuzucikanwe nadushikiriza kuri nombonesha kuri yacu kandi yanyu Muhuza TV, usangiza no makuru bagenza aho bari hose kugira ngo nabo baje mu bambira bashikirwa n'ibiba biriko biravugwa bigezwe ku ngamba mu gihugu c'u Burundi, hanze imbibe z'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Nandi menshi turiko turabategurira mu mwanya ntimuze gucikanwa, aho turaza kugaruka ku bindi vyinshi biriko biravugwa hirya no hino mu gihugu, cane cane ku biriko biravugwa mu gisata ca politike ndetse n'igisata c'ubutunzi. No Muhuza TV rero, Imana ibezegere mu bikorwa vyanyu vya misi yose muriko murakora, amakuru yacu n'ibiganiro vyo birabandanya.